Ti'n watsiad dipyn o Heno? Heno! Dwi'n siŵr bob tro, bob noson. Na. Don't think so. Nesa heno mae un o arwyr mwya pêl-droed Cymru, Mark Hughes neu Sparky i ffans Cymru. Sparky. Mae o Wrecsam dydi? Yndi. Yn dathlu 'i benblwydd yn 60 oed heddi. Gen i'm syniad pwy 'di Sparky ddo ia. Na na fi. Ti'm yn nabod Mark Hughes? Pwy? O sbia heno yn y nawdega. Mark a Dean, croeso aton ni'r rhaglen. Welcome to Heno. O'n i'n meddwl na Gloria Hunniford oedd Oedd hi'n deb- mae'n debyg yndi? Are you fit and ready? Yes, we're we're all fit and ready um we're all looking forward to the game. Ti'n meddwl ma' nhw 'di cael perms? Wen? Ma' hynna'n old fashion 'wan. Yndi ma' nhw. Dydi? Oedd Mark Hughes yn player solid 'nai byth anghofio wel chwara gêm i Gymru a gêm i Bayern Munich mewn un diwrnod. Sori, mewn un diwrnod? O'dd o'i goesa fo fatha coedan. Ti seis ar y shorts 'na? Fatha hot pants Kylie Minogue. Wnes i roid ma- y goesa mor fowr ar ar berson o'dd ddim yn chwe troedfedd plus 'de. Shorts, shorts 'di Ma' hynna. hynna'n short shorts 'di hynna ma'n cuddio dim un lymp na bump nadi? Serious thighs ag oes e? Ie. O o'n i ddim yn edrych. Pwy wedi edrych re? Yn fachnus lan. Ma' siŵr na mewn crys coch Cymru 'dan ni gofio fo y fwya ynde? Legend. Mae'n a legend. Legend. Gan gynnwys y foli hyfryd 'na yn erbyn Sbaen yn 85. Yn y cwrt cosbi a'r cynnig! Waw! Class. O! Ma' wnna'n un da. Roedd Mark Hughes yn rili dda am gwneud overhead kicks, so ie. Ond anghofiwch am Man United, Chelsea a Barcelona. Owain mewn double denim. Ymddangosiad Mark Hughes i Glwb Pêl-droed Bryn Coch. Ie! Bryn Coch United. Lle mae Bryn Coch? Snowdonia. Come on midfield 'de. O reit, dallt. Come on midfield. Ie ie. A pyntas dechra cwyno y beryg i doen hyll chi. Damia! Wally Thomas. Mister Picton! Sa well i ni roi pres yn ôl iddyn nhw. Dim ffiars. Dim ffiars. Ie, yn y raglen roedd Wally yn deud, o, mae Mark Hughes yn dod, Mark Hughes yn dod. Ie, ie. Ond does neb yn credu fo. Ie, ie. Ond wrth gwrs mae o wedi troi lan. O! Wel ar gyfer y sgript roedden ni chwilio am enw mawr. Ti'n gwybod Alun Ffred Jones? Brawd Dafydd Iwan. Ie. Da ni yma o hyd. A'r mwya ar y pryd oedd Ian Rush, ond oedd ei asiant o ddim yn rhyw barod iawn i helpu. I knew I was never gonna get another chance. Never get another chance. Wally Thomas. Ia. O, sbia ŵan. Chance on game. Chance o gêm, class. Wally. Mr Picton! Wel ar y funud. Mark. Awe. Awe. Ref! Mickey Plum! Mickey Plum, dath off! Ie. Fiti hi do! Fiti hi do! Come on, Bryn Coch! O'dd ddim isie double arno nhw ware hwnna. Na. Aw, neis. Dylet ti gwylio Midfield, mae'n mor ddoniol, mae'n just... Ie. Mae'n just silly, you know, rhywbeth... Ie, wi'n hoffi rhaglen silly.